good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Alright, natugang balik po kita sa programa. Ako po si Mardela, dahil iba sa Litsa na Perotian. Iribanan po kita hanggang alas 12. Nin pagkautodig po sa programang Aramon Yato. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang nin Martes, fet sa 21 na. Sa bulan mga tugang kan Abril 2026. Kami po naglalaom na nasa maray kamong-kamugtakan. Mas nga ni medyo hard life. Padagos manggirara kita nakakatimos ito yung pangangaipo sa Roaldao. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns to the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary po. As in sa mga bisita, both foreign and domestic tourists. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan po tabi ang tugon ng kalikasan. Good morning po sa mga kababayan natin, sa mga nagmamahal ng kalikasan, sa mga nagmamahal sa Mother Earth. Tomorrow is Earth Day. Pet sa 22 kan Abril, Earth Day po yan sa bilog na Kinaban. Kaya ada ko naman ng mga programa, and then padagos ng pagparumdum kan DNR, mga tuga saka sa mga environmental advocates na pangatamahan ng tasuya pong Mother Earth. Di magparatrapo ko ng basura, di magparasurulo ng plastic, di magparasurulo ng basura. Kapag ako sa pag-init kang Kinaban, bawasan ang fossil fuels, at siyempre magtipid sa enerhiya. Yan, igwa naman yung programa ko niyan, ang kunyan, ang Department of Energy, na garong simanal, pigiin kami na mga tuga ang mga kababayan ta, na magparsok ng ilaw at least 1 hour. Mamaya po balikan natin yan. Lalo technical, kasabay natin mga tugang si Kuya Jun Apulis. Yan man sa DCGB Social Media Department sa pong IT, si Jerome Nico Martinez. Siyempre ito yung mga Cat College OJTs na sina Billy Joe Bendia and Jazim Mariola. Yan sa newsroom, katuwang tapo dyan ang ito yung pong Papa Mars Angels, sina Jenny Balyaran, si Shara Mayliron, pagkatapos mga tugang si Nicole Ann Gloriani. Sa luwa sa Mega Force Patrol, parang all quiet in the Western Front kanina. Ano nangyari? Ha? Yan po dyan mga tugang sa First District, sa Third District, sa Samuya pong Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Mantang yan man sa First District, si Pading Jomar Bien. Duman mga tugang sa Daraga area si Joshua, pero garo may pigmati si Joshua eh. Dahil nakareport sa tuya kasabang agat ang maraot na malain ng pagmati mga tuga. Si Baby Angel Mustasa nagpaaram ta may kaganapan si Mumay.
Obligado. Obligado si Baby Angel. May kaganapan si Mumay. Siyempre, yaon man si Partner Al, mga tugang sa City Hall. As in si Karen Ala, yaon po mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Alright, ibang po sa mga kababayan ta. Relax lang, relax. Ha? Gayon Malalampasan taman sa nene. Tumon sa nanindo pirmi itong kantang Footprints in the Sand. para sa kauswa Tiwala lang. kan sa tumanwaan Di ba? Agabo Tangani po na ano yan, maging maugmasa na kita. Karahap Maski medyo dipisil, pero iulok-ulok ta na lang yan. Mga tugang ta, kung sabayan mo po yanin pagkunot ng noo, tapos pagkulog ng buot, abaana. Duwaan do dumanan. sa mga mamawa Pwedeng sa ospital, o pwedeng 6 feet below the ground. Kaya, kung mahal yung buhay nyo, relax lang. Alright, tugada pa ng istorya. Halip po dyan sa luwas. Nasa linya na. Mga tugang mga pag-iriwat sa Mega Force Patrol. Karen Ala, ang bunso, nasa linya. Karen, good morning. Please come in. Yes, Andy Mar, good morning. 83 mil na sako kibagas anpig tatansya na ng Bakalon kan gobyerno provincial kan Albay. Hali sa fondong pabagas para sa mga indigent na pamilya sa probinsya kan Albay. Pira. 83,000 tabi, Andy Mar. 83,000 na bagas. Aha. Ganoon doon sarong sako kanina, piyade. Di ko tabi, Andy Mar na... Di kon nalimbawa, makuanin na kaya 33 per kilo times 50. Guro ano yan ang sarong 33 times 50? 33,000. 1,650. Times 83,000. Yan, kung wako ng 33, di ba? Mga nasa 136,000. Kunyan yan. Ano yan milyon yan, milyon. Yan actually, Andy Mar, follow up na nakumpirman niya to mismo kay PSWG Officer Maria Videncea. Tapos nga ni, so sinabi ko baga, nag-meeting ini kasuhapon. Sa iba palan so National Food Authority Albay, asin si Governor Rosal. Gun kay Seya, sa 83,000 bags na ini, baka nga una palan dyan, so ipapanaong 10 kilos na bagas para sa apat na sanang tranche. Apat na sana palan talaga, Andy Mar. Bako Apat? na 5. Wala talang. Bako dapat anom. Apat na lang, Andy Mar. 60 kilos. 60 kilos a year. Di, yung sabihin, so natatada naman sa ng, ano yan, ito to, apat na sana? Apat? Apat na sana. Taigwada palan, Andy Mar, na pinaluwas ka na circular to national, na apat na tranche na sana. Apat na trans na sana? Iyo Bilang asistensya nga ni, duman sa mga Di, poorest ano, of the poor. mapuon niya na Abril. Pwede, Andy Mar. Pwedeng may babawas sa April. Abril, tapos ang masunod gayan, Mayo, Hunyo. June. Tapos ang sunod naman, Agosto. August. Tapos sunod naman ay Oktubre. Pwedeng October, pwedeng December. Pwedeng Depende. December, apat na trans. Di bali, 40 kilos na sa napalan. Depende nga niyan, Andy Mar. Kasarap pa pala ng Andy Mar. Data nga ni measure, kung makakayanan kan NFA, 237 million. Nya, so assignment ko sa imo, nasimbag ni Ma'am Vivian, kung paano mo madeterminaran na ikaw, poorest of the poor? Naputol si Karen. Dahil ginanay tao ni Karen, tapusun tayo ni. Ayun, Andy Mar. Ay, Napot ko kayan. Ano na? Napot ko kayan. Ang standard o qualification pala sa poorest of the poor. Basta nga ya, halimbawa nga ya, pamilya, pareho mag-agom, talagang puprinti ko yung nga ya, ang kikita sa nangaya sa Aldaw, 100 pesos pa baba, arog gaya kayan. So talagang pupring. Bako nga ya arog sa tuya na may income niya mas papaano kita na minimum wage. Gustong sabihin, dakulunon pa lang sa Albay, ang nag-i-income ki 100 pesos pa baba? Mga arog gaya na, di ba?
Halimbawa nga, mga construction worker, kayan, Ayun, oo. Di, so mga nasa umahan. okay. Di, iyan ang mga target, ano? Yan ang mga target. Bako gabos na matatawang bakong kada pamilya kundi. So, pamilya kan kada mga identified na poorest of the poor. Yes, sabi Ngayon, Mar. okay. So, bali, sinabi na assist na 237 million na pondo sa pabagas na ini. As in, depende na sa naiyan kung talagang makayanan kan NFA, considering na mahal-mahal naman ang bagas, maski pa NFA yan. 137 million? 137 million. Nasako? So, fund. So, pondo baga yan. Yan. Supundo ini. Ang kwarta. Di, pwedeng mga 83 mil na kaban. Yes, sabi Andy Ma. Ang babakalon. Kaya da ang Opo. sustiniran kang NFA ang 83,000? Sabi kan NFA, medyo day nga kita sure, pero Nya. we'll try nga our best. Maanihan na baga. Maaranihan na. Di ba? Ayan. Di. Anong sabi ni Gobernador kan arugan ng simbag? At saka sa ano sabi ni Ma'am Bibien? Day man actually naku ako so ni Governor Rosal, pero directly sa PSWD officer. Yun na iniso sinabi ni Governor Rosal, 83,000 nga ang target ning bakalon sa Indo para nga duman sa asistensya mi sa mga poorest. Ayan, sa bagay, bako man na nasarong bagsakan, bago? Bako man nasarong bagsakan, kumbaga, apat na trans, di sangon yan ngayang, di-divide mo ni sa apat. Di ba? 83,000 divided by 4. Iyan ang bakalon mo na tangani na makasustinir sa NFA. Yes, Kasi siguro, pigano man din ka NFA kung paano masustiniran so 20 pesos, di ba? Dapat na ito mawaran, tumadagitan sila kang presidente. Basta, bago pala ng Endimar dyan, apat na sanang trans, Apat na sana pala, adi. apat na sana. Na, o dyan nunun kaya mag-implement. Sabi ni Gubrosal, rate na ngayon, kaya dapat iridalian na ini. Pero sana ko kung apat na trans, di, yung magkiraray ko taso sa 60 kilos, divide by 4. Aday, anong 10 kilos man na giraray? Ang sabi ni Ma'am 10 Vivien? kilos man dagila yun, Endimar. 10 kilos man dagila yun. Dahil man da pwedeng bagon iyan. Ayun man ang sabi duman ni Ma'am Sia, madadagitan man ngayon kita kayan. Ayun, no. Kaya lang medyo nagrisiko kiduang bulan. Yan sa naman ang problema ta. Iyan naman, pasiguro ni Dente, yan naman, may magharapot na naman kaan, may magkabartikos na naman kayan. Sinay naman nga, sinulmok naman nga sa 2 kilo o sa 20 kilos. Di ba? Araw mo na, ang mga opposition, dahil kang dahil tatara mo niya na maray. Damn if you do, damn if you don't. Di ba? Nakakahunang sa mga isip kayan, anapang kakibutas. Kaya dapat dyan pasiguro ang paliwanag ninda, iluwas, iyan na memorandum circular nan, kakaning maniwala ang tao. Yun, may point na nagad Endimar, dapat mapasabot din dagan sa tao na kaya kaini. Iluwas. Para announce palan, Endimar, Iyo. announce na palan sa mga beneficiaryo sa household. Kaini ngaya, every other month, to dating 6 tranche ng GAD ang ma-receive nindo. Yan. Kaya na apat na sana, saan madidisganar ka ng mga tao? Bako, nakakuha na naman, kinakasirip na naman. Kaya nang gada ko. Ano importante dyan, mai-release iyan, as in magastos yan sa tama. Yes, Endimar. Okay. Ayan, Endimar. Ano explanation? Ay, alat ko na pala. Dahil, pila na so pinaka-final na bilang kan mga poorest of the poor. Day pa nagagsagod ko niyan, Endimar. Inapot ko digday. Day pa natatapos. Ay, pangyari ano? Ang problema nga ni Kaan, kung day makaabot na Abril, sabi ko kay Ma'am Jing, makaabot daw niya akong Abril, na iyo baga sa pinaka-primerong bulan na nangaranan na first tranche ka iyan. Baga niya ako makaabot ka mo Kaan, June na, day man nga, tikapon ni na nga, iridalian na ini. Mata pa nag-iridalian. Pag nag-iridalian, unlista dahil na nasa saligsig kimanay. Na-compliance na sa nangaya. Ay, pangyari. Di, basta, mapatama-tama ni Nang Kimaray. Matapod iyan ng 10 kilos ang mga poorest of the poor. Fight.
Di ba? Nakulunan nga yung pobre digdi. Nakulunan ni Tio. Lalo ngunya na nagparalangkaw ang brutong petrolyo. Aram mo ngunyan, ang mga tiuson ngunyan, sa mga nagtatrabaho ng mga ang mga ano yan, mga job order, buda sa mga kaswal. Iyo baga. Sa mga minimum wage earners. Bako na sila, ano yan, kumbaga nagbaba na lalo ang balor ng piso. Nako, may problema kita. Dapat sinda include naman sa poorest of the poor. Ito ang demar pala sa mga nasa middle class baga na sektor. Ito pala, duman iyan sa 80 million to crisis intervention kang probinsya. Crisis intervention. Parang AX, ano? AX. Yes, and demar. Igwaman pala. Ito, ali duman sa national government na inipigulayan ta, iba man, so 80 million pesos na crisis intervention kan probinsya. So 80 million pala and demar. Certo, na arog gaya sa tuyan na mga nasa middle class, makaka-receive kita kaini. Yan, yung sabi yun, itong dinangload kan Malacanang o kaya kang DBM, direktamente sa probinsya, hali sa palgugar yan eh. Ngunyan, so bagas, iyo yan ang ipapanao. Yes, kumbaga yan so biyayang bigas ng sa mamamayan. BBM ang ginaray, diba? 10 kilos, may target talagang tatawan. Ngunyan, day maghahadit nga sa mga nasa middle class ta igwaman. Yes, naman. Yan naman, pasiguronin daan. Kainin pala, sakop na kayo nito nasa transport sector, so mga paraoma, para sira, and per household ng God, regardless if may mga nagtatrabaho na sa pamilya. Dapat kayo ng tawanin naman sa mga minimum wage earners. Primero, ilangan mo, kwintahan ta ka. Pag minimum wage earner ka, nagtatrabaho ka, namamasahi ka. Gurano ng pamasahe mo niyan. Tapos, mabakal ka sa karinderya ng pagkaon mo. So 435 mo, piranas lang tada. Mabakal ka paki-lipstick, tabawal man na dahil lamang magpula-pulan sa imong bildian sa laog kang gobyerno. Dapat may make-up ka man. Iyo baga, tama. Ano mata na sa imo baka? Piranas na. Mais na ka pa. Kaya mga araw ka dapat nahiling manindayan na ining mga tawong ini nagsasakripisyo ini para makapagserbi sa banwaan, whether it's sa private o kaya sa public, lalo na sa public. Dapat tawanan niyan maning magkakanigong atensyon. Yes, Tanganing day makaisip maggibuki kalukuhan. Yes, Mar. Valid man so mga pigtatarambag kan mga nasa middle class sector na sana ngaya, bako sana ngaya 4 piece ang tigtatarawanan, pati ngaya kami. Sige. Yan, Mar, pag-follow up niya to, ang susugon ta, ano na sa final na lista kan mga poorest of the poor? Yan, kumpira talaga. Tanganing mabangga mo naman sa 83,000 bags. Kung maus to dai. Yes, Mar. Okay, sige. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Good morning sa sakuyang amigo. Ang nabuto noon mga tugang at matikas na si Sir Arthur Ramirez Gomez. Sir Arthur! Sir Art! Ano pait naman kita? Madali na. Okay kay Kap. Yan. Yan. Alright. Mga tugang dagdag ng istorya. Jimmy na salita na sa linya. Chief Jim. Please come in, Chief. Yes, Director Mar. Yan na kung ngunyan digdi sa Ofracio Pavilion sa munisipyo kan Ginobatan. Dahil ang nagkakatiripon sa ngunyan sa mga parada, manibay-bang parada in mga opisyalis asosasyon in mga tricycle digdi sa Banuan kan Ginobatan, may big paapod na public hearing si Kagawad Kate Padua, Chairman Committee on Transportation digdi sa Banuan kan Sangguniang Bayan kan Ginobatan. Katuyuan kay ni iyon dangugon ang mga inagrangay kaning mga nasa sektor kan tricycle transportation
digdi sa Banuan kan ginubatan and demand natural increasean Parang yan, pamasahe. fair increase. Fair increase ini Director Juan. Pero ang tigagad, Depende sa kuan nga depende sa distansya, depende sa parada. Ta siyempre so harani man sana sa indang ruta, ay man pwedeng iparehas kan sa alawig na ruta. Dilayin ko yan. Dahil nga yung minimum nga, dahil minimum. Dahil minimum. Actually, sa mga previous na ordinansa gani, iguan na pag nag-increase nga ka ito so gasolina, pira pa siya na so gasolina. Lamar nga, ralampaso na bagang niya sa obsolete na ito. Kunya na ito, ang kabagagaro, baka mga 40 pa sana, o kaya 50 pa sana ka ito. Dahil pa nga naga 50, dahil pa mga 50. 30 pa sana. Ay, kunya na. Obsolete ito. O, kunya na yan, pasuna. Nagagunta na wiling ko, andalagan kan, si Kagawad Kit Padua nagpipreside digdi. Iyaw si Kagawad Julay Tingson, Kagawad Babanyaga, Police. Nagagunta. Mga presidente ni ka na parada digdi sa... Sinatang ko na dito sa maximum passenger capacity. All tricycles or higher operating within the municipality of Zunbatan shall carry a maximum of 5 passengers only, excluding the driver. So, di ka ito kay ba sa 5. Okay? Any excess shall constitute a violation of this ordinance. So, Lima. Bako sa nag-concern sa pasahe direct and paguroro na direct. Pati sa pasayro. Pati so lunat. So, designated sa Parada 4, dapat inagaling si Press. Sa mismong, in-specific ko sa dito. Sa Parada 4, shall operate strictly on a point-to-point basis. So, ang pagkasabi sa inyo, sumagalwan man sa nasan LCC. Halimbawa, naglan sa LCC, adon sa binagsakan. Diba? Dapat, anong dito, direkta ng dayatong, ato dito, di isin na mag-pick up, Point to point. bawal, di isin na pwedeng magsakay pabalik. Anyway, so yan, direct, Mar. In general, concerned ka na mga... Dakul ang pasayro ni Daddy. O, ang legally baga, ang pang sa tulos na ang tricycle. Duwa sa laog, saro sa back ride. Nun yan, bali tulos sa laog, duwa sa back ride. Yan ang mangyayari dyan. Bali anong plus traso driver, bali anong sinagabos? Ano daw kung daing bangga yan sa, kunya na di, sa patakaran kan LTO. Indasan na... Kabaka kung machimpuan sinagandara ko muna. Anapunta daw ang katotohanan kan kung ano pira na ngunyan ang pasahero talaga. Okay. Anyway, pigaradalan man ini natural kana ang bayan tamala yaw digdi so ibang konsyal. Yaw digdi so pulis. Yes. So, yan, ongoing man. Interview daw kita digdi sa mga tricycle drivers. Ay, guwapa man na didilinsya. Ako na, kaputan mo kung... May session dyan na yun. Ipipresenta rin itaw-taw sa regular na session sa Sangguniang Bayan. Ako na, kaputan mo kung may natada pa sa 5,000. Dada. Paapot kasi digdi tricycle raw. Tricycle driver. Tricycle driver. Sir, excuse. Tricycle driver ka? Okay, sa radyo kita sa DTV. Di kita interview ang talamang ikakon. Di ko pa lamang. Abo. Ayun ba, sir, sige lang. Maray dyan, so presidente ko ta. O puros naka-focus kaya siya na. Taduano, di bali. Siya parada, siya official dyan yung puros nasa salang digdi direkta. Okay. Naka-focus sila digdi sa kuan. Ano yan? Kapag gwa pa man, gurano na ang boundary mo niyan. Depende sir sa pasayro. The boundary sa tricycle. 150 sir, 150. Nagpalangkaw, Dayman? Dayman, 150. Sa bilog na aldaw na pagkayod, sa araw kayo nga langkawon ng presyo kan mga produktong petrolyo, igwa,
pira pa man na ni uli sa pamilya. Nakatuwa rin 300 ko man sir. Pira. Nakatuwa rin 300 ko man sa dating 800. Luwas na dyan sa boundary. Adilin siya na. Nakatuwa rin to 300. Adi okay pa man. Kapag increase ka, okay pa masay, mas dadagdag pa man. Malabo man sir. Tanga na, crisis siya nga na. Mati talagang bagyos. Mati talagang bagyos. Pero anong posibilidad na andi man din mag-increase pa masay? Sama kami, ang panamon sir, so sakto lang ang pamasahe. Nakadepende sa presyo ng gasolina. Tapos ang ibang concern naman, so sa fuel subsidy. Fuel, naka-receive na ka ba? Yan ang problema, out of 1,700, nasa 700 lang naka-payroll. Yes, into 1,000. Yun ang concern naman nga na. Kung paano, Simba ka na, day pa? Di ba? Kung paano, kung naman nga na, kung di kinukulong DSWD data, nasidubmit sa national. Kung yan kami naka-receive. Di itong 1,000, kapos ito legit na mga para-tricycle, may mga prangkisa ito. Hindi itong naka-renew yung prangkisa nga ng... O di naka-receive siya na 1,700 siya na. Pero na-receive. 5K. Di mauri man hanggang sa 1,000. Ay talaga. Iyan ang problema. Naiapot na, day ba? Iapot pa lang po. Ay, iapot pa siya na. Ano yan yung sa AX yung sa DSWD 5,000. 5,000, day 1,000, thank you. 1,700 sindang may prangkisa. So gustong sabihin, so legit, legal. Baka gabos na nakarinyo itong 1,500? Nagabos na karinyo? 1,700. 1,700, Turmar. 1,700. So anatawan sa na 700. 700. 5,000. Ano daw, gabos yan, gabos na karinyo na kang prangkisa? Ito po magandang mga naman. Presumably, gabos na. Regarding ko na sa papasahe. Sige po. Yan ko niyapot sa other matters, Director Mar. Okay. Tabayanan ko Sige. ini. Kung ano magiging. Tapos alawi gining istorya, Director Mar. Iyo, siyempre. Anyway, Pig sa saro-saro pigimay ang mga bagay-bagay. Okay. Tapos dyan na pag ano ang resulta digdi, ipipresenta rin sa session regular at chance sa gunang bayan kan kinabatan. Basta may oras pa. Interview na si Kagawad Kate Padua. Tapos makahabol pa. Ay, sino ka mga alas 12 yan, Hanggang alas 12 pa kita? Kalabaon ba? Sarang oras ba? Malinawan tan mga kwandig sa pagi kan Chairman Committee on Transportation si Kagawad Kate Padua. Digdi sa Sangguniang Bayan kan Ginobatan. So, ang mga tricycle para official sa parada official digdi president, mga tricycle drivers, put maninin siguro mga sanggatos man na nagparticipate digdi tabi, Director Mar. Ayun, opo. Okay. Pulis ang nagtataram digdi. Anyway, so yan tabi, Director Maran, sa ito yung mga dagdag na informasyon natin digdi sa Operasyon Pavilion sa Banuan kan Ginobatan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. So yan po tabi, special pagtutok ni Chief Jimmy Nasalita. Yan po sa pagtiripon ka mga tricycle drivers and operators. Yan po sa Ginobatan Albay. Para i-trace out ang mga problema kasi nagrangay ka mga para tricycle dyan po sa Indang Manuaan. Duwang kabagayan. So, subsidy sa mga tricycle drivers. Kabangaasan na garo. Dayaning kabangaaso natawan. Itisintos na auto 1,700. 700 na natawan databi. Kan 5,000 yung sa AX kang DSWD. Ano nangyari duman sa Sangribo? Pagkatapos, mga tugang, siyempre, yung pagpaitaas kang pamasahe diyan po sa mga ruta, diyan po sa Ginobatan. So, madugo-dugo pa sa ulaban ng duman. Kaya taon-taon na, balikan tayo lang po si Jimmy diyan po sa iya pong area kung yan po na paggaga. Mapos muna kita for some reminders sa news break and then we will be back for more stories. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kwenestyon ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino ang Department of Education sa pagbalik kang 1 hour per subject class setup sa tawayan kang pagpaotob kang matatag curriculum na sigun sa iya, posibleng magdara ning kalibungan sa implementasyon ka mga patakaran sa edukasyon. Dinipensan man ini kang DepEd asin sinabi na parte kang policy amendment asin kasimbagan sa kahagadan kang nagkapirang paratokdo para sa mas halabang oras ning klase, mantang pinapanindugan ang mas mahiwas na reforma sa akademya kang kalendaryo. Yan ang barat hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright mga kababayan, balik po si Papa Mardila dahil iba sa Ritz na perutihan sa programang Aramon Yato. Martes mga kababayan, good morning kay Benji De Pogi, Benji Hile. Good morning po, and then pa-shoutout kay Manay Agnes Mape and Madam Amada Isplana. Thank you po. Sharing man si Don Miguel Chiel de Vera is also watching. Good morning po. Good morning man dyan sa tuyang mga amigo, asin mga amiga dyan po sa Masetas Food House. Kay Meu de Vera, good morning Meu. And then siyempre sa tuyang po mga suki. Kay partner, ano yan, King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill, sa Bunker 1. Tiriman si Gerald Aranya, dyan po mga tugang sa LA Drive, Gugun, Legazpi City. Kasabay si Ate Sally na busy sa indang kantin. And then si Kuya Bob Cantano, dyan po sa Tabaco. Sharing man si Sir Jeff Santos sa Queenstown, Australia. At saka si Bingwen Bores, nagkatabay po dyan po sa San Isidro sa Malilipot. At saka si Sir Arvin Nabala Oro 42016 dyan po sa Dubai. And also si 42002 si Sir Banjo Barrios. Good morning tabi sa Indo. At isang kabos po miyembro ang kabalikat Civicom, saan man kayo sa mundo, good morning po tabi.
Bueno, tugang tan istorya. Hali po dyan sa luwas, nasa linya na, mga tugang. Ang istorya pong Magiriba. Partner Al Mario matatag mula noon hanggang ngayon. Partner Al, please come in. Salamat, partner. Langkag naman ang mga paraoma, parasira sa tuga kan gobyerno nasyonal na ayuda ngunya na tirios kita dara sa paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo pati na mga panginot na barakalon. Sabi sa mga pasabot kan Department of Agriculture, may maresibi man bagadang ayuda sa mga parasira. Sabi sobra 2,000 man. 2,300 garaw. 2,300 ang bigsasabi kan Department of Agriculture, and yun ang bigaharalat man kan mga farmers ng Katugangan and mga fisher folks dahil talagang namamatian naman ang pagtios. Maski lamang ay mga similya lamang nin pananom. Tangon yan, maski taginit baga, may mga similya man na pwede mong itanom. Buro maribisin na ang kaipuhan. Kundi naririparo na sagkod sana sa Bareta ang Department of Agriculture dahil man na mamatian digdi sa lokalidad. Ehemplo, digdi nga ni sa Legazpi, dahil lamang sa mga barangay nakaka-resibinin mga similya kung dahil ka pa magtuyo yan sa opisina ninda sa City Agriculture. And Bareta ko, kulang man nga nin mga similya ko yan, kaya yun yan ang pig halatman na mga simpleng ayuda lamang kan gobyerno nasyonal pasirin digdi sa lokalidad, ilalong-lalo na digdi na sa barangay level. Kaya kung ang ibang sektor, iguanin na naresibing mga ayuda, sagod man sana sa pagturuta na ungunyan, paghalatman, ang mga katugangan tang paraoma and parasira, nuarin man daw ngayon sa muya, na pigsasabing ayuda kan gobyerno nasyonal. Iyan pa, partner, ang informasyon, girara, digdi sa luwas, mainito na naman ang panahon, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Siya po ang naging, bako sarabay ang pagtao eh. Dapat ko na simultaneous, tanganing so-epekto, mga tugang mamatian talaga, kang komunidad. Garo na luwas paano sa iba na. Garo ngayon may pigkapalain na. Primero, so mga sa transportasyon, ininot duman sa Manila. Di ba? Pagkatapos, so, mga pag-abot mo sa mga paraoma yung parasira, yan, may mga nainot man, may mga naod yan, nag-aralat pa sa gudangon yan. Baka yung ubot niya, dahil natapos na. Pangyayari sa mga baka. Alright. Mga tugang, balik po kita sa programa. Out na po si Kuya Jun, si Chief Ramir ng Storya pong kasabay ko niyan na pagkaaga. Dagdagan tagirara ang istorya, minabalik. Mga tugang, Chief Jimmy na salita. Diyan po sa iya mga area sa Ginubatan. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, Director Mar. Iniapot na kan hali sa mga tricycle drivers official at manood sa fuel subsidy. Dubakos yung fuel subsidy. Fuel cash assistance. Yan, cash assistance. From DSWD ito. Sa dalagada ko kung talo ko din eh. Papaliwanag. Hinawang ko di Director Mar. Hinapot kung natata bako gabos na may prangkisa. Tapos nakarinyo, nakaresibi kan kantidad 5,000 pesos na asistensya hali sa DSWD. Okay. Ngunyan, sinimbag ini kan representante hali sa Office of the Mayor, dikit sa Banuan kan Ginubatan, dahil ko garing na ko so pangaran. Ngunyan, ang simbag, kan magluwas daki or kasubuan so DSWD na mag-submit nin mga lista ali digdi sa Ginubatan natatawan kan na asistensya nag-submit kompleto ang lokal na gobyerno kan Ginubatan.
pasiring sa DSWD. Okay. Pag abot ka na ito sa pagtubod na i-validate, i-revalidate, ganyan, pagbalik digde, so 1,700 siya na nasa nakabalik. Ano Ako lang? man dahil ito concern, so ginubatan, LGU, dahil man ki problema, na nag-submit, kan haros tan kamautan, ubos matawan, so mga legit, may prangkisa. Ang problema, so DSWD national, dangugunta. Ay, Pakalino po talaga nagaling, hindi sa atin. Ibig sabihin, hindi po sinunod yung lista. Pakalino po talaga nagaling, hindi sa atin. Ibig sabihin, hindi po sinunod yung... Para po sa kasi kung hindi po talaga, kung yung sinunod yung lista natin, lahat po ng tricycle driver, doon, yung nakaregisto. So, ang ginawa po natin, kasi nga po, hindi po reklamo natin sa DSWD na kulang yung lista. Ulitin ko po, yung lista po hindi po na sinasabi namin. Hindi po yung dito sa ginubatan. Sa ginubatan yung lista sa national. Pero po tayo, ulitin po natin, nag-submit po tayo. Ang po nagbabaso, sabi ng national, mag-submit kita, hinamlagan. So deadline, ano ba nga nagbabaso din sa WD, mag-submit. Ang deadline, kinabukasan, nakasubmit po kita ng kumpletong lista. Yun po ang nangyari. Tapos kahit po kami sa Office of the Mayor at sa nabigla kami, naraglang sa ito ang pinausapan. So, ang action ta po dito, nag-appeal po kita. Nag-letter dito sa DSWD, nag-letter dito sa na dapat, ubos na registration tricycle driver, makakapulong ayuda. Pero po, ulitin po natin, ang pondo po sa national. Ang kaya ka lang po mag-appeal. So, bilang na lista, na pinaba na bongga. Gusto pa rin ito ang kumpletong lista, no? Yan yan, sabi Director Mark. Nga, paano daw ang ano? Pero, dyan lang sana may reklamong arog ka. Nakulong pati to mortality. Dahil kasabago nakasabat man sa Pulanggi, may nagraniman sa Director Mark, may nag-renew siya kansayang prangkisa. Rehistrado siya. Mura man daw siya na-resibe? Dahil mo na-resibe. Pwede ka Ano daw ang problema ka na di? Raniyong kwining ka, may oras pa man ano? Ayo, sige lang. Kagasari Kagawad Babanyaga, Chairman Committee on Laws. Kauron ng takunan action kani. Chairman Committee on Laws, si Kagawad Babanyaga. With regards sa Kagawad itong question na may 1,700 and legit may prangkisa digdi sa ginubatan nakaresibi sa nakibay assistentially sa DSWD 700 5,000 na 5,000 sa naka siyempre maori man sa 1,000 na older na dangog tala so paliwanag ka sa bago so ano magiging mga action kay ni kan lokal na gobyerno sa Guniang Bayan and local chief executive si News Director Mardila Sangkor sa DCGB. Good morning po, Kagawad Bob. Ano po, Director? Yes, Marina po. Marina po po. Apa. Nag-appeal po kami sa DSWD Region, then DSWD National through the efforts ni Mayor Anway Onhoco na may consider po itong mga nasa listahan na nakapag-renew kansenda mga lisensya dito sa munisipyo Kaliginubatan sa transportasyon. Sa Dakulaon po, so nawara sa buhay niya sa listahan. Iyo po. Halos din nga ni kulang nga ni duman sa kabanga. Iyo, oo. Ano yan? Kagawad, may paliwanag sa DSWD kung nga taday nasabay ito ka, boss? Iyo po, tapigahanap ni kung saan sino nagbase kang listahan. Na naghagad sinda kilistahan sa Muya, sa LGU, nagsubmit kami. Okay. So kabos na nag-renew kan lisensya, kan rehistro nindang unyan, isinubmit mi duman para mag-enjoy matawan ki benepisyo sa mga sa transport. Yes.
Pero ang nagluwas po, iba man duman sa indang listahan. So demi aram kung sa ininda nakuha itong listahan na ito, na halos kulang kikabanga. Iyo. Kung nasa 1,755 ang registered na nasa Transpocan Ginubatan, so almost 700 lang ang natawan. Iyo po. So nag-appeal ka mo with the regional office at saka sa national. Iyo po, tada ko lang na discrepancy ini. Iyo po. Although may mga pahayag mambaga ang DSWD Secretary na sa mga dengi nasa lista, dengi mga adit tatarawan manggiraray. Pero masahin itong marin itong may formal kamong surat duman sa inda tangani na masiguro ta na makakuha talaga. Iyo po, arog kayo next. So dahil nasa lista, madubli na naman sinda. Dubli trabaho kan DSWD. Correct. Kada hindi na napakarahay so accounting ninda duman kapag check ang listing. Ano daw nangyari ta arog kay to kadakula ang nawara sa indo Dakulaon. Yung ani po. Dahil aram kung sa inhali sa listahan na kinuha ninda. Iyo po. Kada ko lang discrepancy. So ano yan? As of now, dahil pa man nasimbag tabi sa DSWD? Nahalat pa man po kami kana ninda, kana reply ninda tungkol duman sa appeal ni. Yes ba? Apa. Sige po tabi, kagawad. Salamaton po. Salamat po. Ayan, okay. Thank you so much, Kagawad Babanyaga. May appeal na pala. Nag-appeal na. In-excess ko mo na nasa kwan siya, nasampangan kaning pagteripon. Yung mga tricycle drivers and officials digdi sa Ginubatan. Iyon ay tatabi Director Maras kapaliwanagan bako ang problema kan discrepancy o kaya kan kunata taday naka-receive so mga iba na mga tricycle na may prangkisa legal digdi sa Ginubatan nag-operate. Opo. Iyon natural mahanap ka 5,000 naka-receive so iba ka ikadae. Natural. Dakman. Siyempre. Pero maringan ita bako man mga kuanining mga tricycle drivers ta nga dakol na bako man violent reaction gusto man sana hindi masabutan. So sundo sana duman ta pinaliwanag man kan narakagawad kay tining representante ni Mayor Gemma Anong Hoko na bako digdian problema. Sinda nagsubmit tulos, nag-action tulos, kundi pagbalik digdi then hindi aram sa kunata nangyari ito duman sa central office na. Pero ano na ngayon dyan, antimano, kanitong maaraman na kulangan nag-appeal man tulos. Oo. Di ala talatuntang mga sistema. At saka, baka may makaorong kita dyan sa regional office, di aputunta naman kung siya in charge dyan. Sa region, natural mahagi ito dyan. Taday man ito direkta digdi sa from LGU Ginubatan to central office. Natural mahagi ito dyan. Correct. Okay. Kaya tabi Director Mara na pag niya itong sustansya kanororon digdi, although sa ngunyan, ongoing pa, mga saradit-sadit na sa ng mga issues in concern. Manungod sa mga problema na gusto man na marisolveran, natural, kan mga in charge kayo asin kan lokal na gobyerno kan Ginubatan in general. Okay. At sabi Director Maran sa tayo mga dagdag na informasyon, nalidigdi sa Banwan kan Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Nako, yan po ang problema. Anong nangyari sa lista kan DSWD? Yan, ihanapin natin yan. Pagbalik ni Baby Angel, baka saga, ipasusugta po yan sa DSWD. Manunod po dyan sa problema sa concern kan taga-Ginubatan. No? Dakulaon ito, dumangkula na. Dakulaon nasa 1,000 mga tugang ang nawara duman sa listahan out of the 1,700 na mga legitimate na mga franchise holders. Anong nangyari? Di ba? Naghahanap ng rason ning kasimbagan. So ang ginibo mga tugang kan lokal na gobyerno sa pagi po ni Mayor Anong Hoko nagsurat mga tugang sa DSWD Regional Office number 5 pagkatapos sa Central Office sa kang DSWD sa Manila. Tangani na masabutan. Anong basis? Bakit inalis yung 1,000 700 sana ang tinawan? Di ba? Natural, magkakaigo ng yan. Ng pag-imuraraman sa mga dainatawan, arog kayan. Di ba? So, dapat ang paliwanag mga tugang kang DSWD, kay puwan talaga dyan.
Although may mga paliwanagan sa Manila na ngayon, so diba sa Manila, mga issue sa Manila na ngayon, dahil ako sa lista, daragiton. Sabi kang ni Secretary Gatchalian, Rex Gatchalian, dahil yung problema nga ita, dahil nga mawala, tarawan tayong kabos, magkagura nga ng second batch, pangyari. Pero so digdi, yan po, bantayan ta po yan, ay pasusog tayo kay Baby Angel, ano ang nangyari. At bako lang pati sa pulang gida, igwa man nagreklamong saro, na nasabat ni Jimmy, dahil man nakakuha. So, pero duman sa president, kung nadangog sa president na reklamo, ano ang nangyari dyan po sa lista? Yan po ang hanapin natin. Kung ngata po ta siringgan, yan ang aramon ta, ngata, why, bakit? Yan. Okay, oy, mga magurang, yan po tabi, starting June, nakabalik na sa dati na pag-ireskwela ka mga aki. As in, nakabalik na sa bakasyon talaga. Di ba? During summer, bakasyon talaga. Hindi na August ang opening, June na. Balik na po sa June para po sa calendar year, school year 2026-2027. Mapon po ang klase ninda June 8. Yan po ang ipinag-announce kasudma kan Department of Education, yung kalendaryo na mga tugang kan pagpuon kang klase June 8, 2026, as in matapos mga tugang ning April 8, 2027. So iyo po yan tabi ang calendar days para duman sa pagbalik na sa dati na nakaugalian ta si kami po ito elementary hanggang sa high school, mga tugang, ang bakasyon talagang pag-summer. Pag Marso or Abril, bakasyon na. Tangani na ang bilog na Mayo, walang pasok. Di ba? And then, Hunyo na maralaugan. Yun na po yan tabi, ang kalendaryo mga misis. Bantay na po nila sa public schools natin. Pero yung ibang private school, gano'ng nag-tertiary, na sila, garo nag-third termer na sinda. Nainot na nag-third termer. So, sa public schools, iyo po yan tabi. Ang bukas, mga tugang is June 8, and then masarado ang school year for 2026-2027 nin April 8, 2027. So, yan po tabi para duman sa mga kababayan ta. And then, siyempre, mga tugang, yan ang piga-abangan taman. Ano ang mangyayari? Because of what happened digdi po sa sa gera kang Iran kan Israel asing kan Estados Unidos na uminapekto mga tugang sa bulos kang petrolyo hali duman, and yan po mga tugang ang nagparaita sa presyo. Natural, may domino effect. Ngunyan napupugul-pugulan pa. Pero kung maghaloy pa yan, medyo antisipar na baka mga tugang pag abot kan bago magbukas ang opening kang klase, mag-irita ang presyo kan mga iyan pong school supplies. Yan po titingnan po natin yan. Although sabi nga may mga inventaryo man yan mga tugang na sa mga luma pa, dahil man ipag-arog mga tugang sa mga petrolyo na binakal ng dahil man nagbakal, kibago, pero kan mag-increase, in-increasean. Diba? Sa mga luma pang mga inventaryo nito, natural, parehas ng presyo. Parehas na yung pagpalangkawa. Diba? Tangani na matabangan tayo ng mga aki. Diba? Tabatangon yan ang mga aki. Sus Mariusip, ibahuno na. Pag-reskwela tangon yan, medyo may problema na. Diba? Diban sa mga kababayan ta, tutukan ta po yan. Diba? Hindi ko talaga pala, may mga nakaoron ako mga teachers and retired teachers na igo pa lang talaga na grade 6 na talagang dai o hirap magbasa. Hirap magbasa. Yan pala, may mga igo pa lang talaga na insidente sa inda And then, because of the continuous progression, ay ipasar na sana. And pagkatapos, garuman so relief na sa mga sakripisyo nindama na katitsaga. Pero ito talaga, kang panahon sa mga maluyang magbasa, ipawalat iyan Ipawalat. Titawan ng extra effort yung kan teacher na turuan, magbasa. Ano yung selling mga ipapamarngat ang itarog na ang kanunyan? Hindi na pa, anong comics?
cellphoneitis ang suminalita. Di ba? Kaya itong mga panahon, mga tugang, primero, bago ka magtungtong sa elementarya o mag-kinder ka man, duman ka na sa kartilya. Ay, yung kartilyong katon. Ha? Yung katon, abakada, higaha. Mabasa ka ito. Tapos, kadua ka ito, ang bigbasa sa doktrina kristyana. Narunduman ko si Maninisit sa teacher me. Di ba? Kadakol, hanggang mga maestra na po ang mga nag-graduate naman kay Maninisit sa katon. Di ba? Yun ang primerong pagbasa eh. Narunduman ko pa ito bago kami mag-eskwela. So, magurang me. Nagluto kilinanot. Ha? Nagluto mga tugang kilugaw. Kinagan mga ginurupit na dyaryo na may mga litra. Ano ikaw na? Nga na yung matibay magbasa. Dahil dito kang nag-gibo kang Royco noodle soup, nauso na so. May mga litra na sa Royco. Diba? Yan. Yung mga evolution, mga tugang yan. Di, bago ka ito magkatungtong, makatataw ka na magbasang marita. Duman sa abakada ngo na. Tapos pag-abot sa doktrina kristyana, may pagbilog na. Di ba? Yung doktrina kristyana, so, mga pangadyi yan. Di ba? Pig ko pabasa yan. Dalong sarang burbuklet yan. Yung bigbasa. Di, mabuyo kang tumungtong sa elementarya, matibayong ka na magbasa. Di ka na pwedeng pagpara utik-utikan magbasa. Pagkatapos, may mga Tagalog comics, Filipino classics. Di ba? Mga comics na binabasa. Di ba? Ngayon wala na eh. Nawala na. Sa cellphoneitis na. Di ba? Nauso na mga tugang so, ano yan? Farmville. Pagkatapos kung ano pa man ang mga kawat, yun na po ang naging problema. Di ba? So, yan ang minsan, sa kakalbukod ka, mga tugang kan, mga pangyayari sa ibang nasyon. Gusto tong arugon, ariunon man kita, lawal at lugod, pigparabaralangado mga tugang sa mga kurikulum. Pigparabaralangado sa mga, nakatulad ng sistema kang edukasyon, yung education system, ano nangyari. Di ba? Ayan po ang naging problema talaga. Sana makakuha ng tama mga tugan na solusyon kan kung paano. At saka sa mga magurang, di ba? Tsagaan taman po yan, tabi. Obligasyon tayo, dahil pag pasa sa teacher. Tapos kung nagluya, basulong ta sa teacher ta. Diyan sa arong, tawan tanan ng yan. Diyan pa, disiplina, tsaka yung pong sa pagsurat, tapos na pagbasa. Tsagaan ta po yan. Yan, okay? Duman sa mga kababayan po, mga tugang, may mga nagkaigwa po nin mga pag-asikaso, mga tugang duman sa mga tagapagantabay ta na dapat ngaya papamar talagang tutukan man ang mga tagapagantabay kung papaano po tabi na mga asikaso. Yan. Alright? Si Sharona Babasa, Madam, igwamaga dyan na, Malasakit Center sa BRTTH. Magdulo ka po dyan. Ngayon dyan nakariling niya baga, may taga-PCSO dyan, may taga-DSWD dyan. Magdulo ka po dyan para matabangan ka kayan po na problema mo dyan sa pasyente mo sa BRTTH. Di ba? Malasakit Center. Yan dyan sa taga-Cubicol. Di ba? Ranin mo po yan sa Malasakit Center. Tangani po na matabangan ka. Okay? O bueno, mga tugang, reglantan istorya. Nasa linya, minabalik. Mga tugang si Chief Jimmy Nasalita. Alin po dyan sa iya pong area. Kunyan po na pag-aaga. Oras na to mga tugang, 11:33 in the morning. Chief Jim, please come in. Director Mar, nag-pull out na ako digdi sa lugar kang pinagigibuhan kan public hearing sa transportation tricycle sector sa Banuan kan Ginubatan. Indiyaw na ako ngunyan digdi sa may paradahan Giraray kan ang pampaserong jeepney. Dahil man ki-strike direct. Alas 12 na normal, may mga mga namamasada digdi na mga drivers sa mga oras na ipasiring dyan sa syudad kan Legazpi o 2nd District. Pero manisa niya to kulang manin pasayron Legazpi niya. Biriyahin na kasabago sila natural sa mga trabaho. And sa ngonyan uning ani duwa na kay standby and pasiring man sa Ligaw Pulangi
tuluan na kay standby sa mga oras na ini. So, ganito yung epekto. So, transport strike day 1 ngunyan, day 2 sa aga. Mas lalo na kayo ni sa aga. Aha. Oo. Unless kung may makumbinsi sinda. Unless kung may makumbinsi. Ang sa kuyang worry dyan na banggi. Ano? Baka pumurundo na nagparasada ngunyan aldaw. O baka may gagwan ngayon na ngunyan, pabilon ngayon kamo sa aga, totally wala. Wala mamasada. Dahil may santayan. Pero, mandasay na ni nagkukonvincer. Iyo Oo. Maray. At least, padagos lang na makakaabot sa tuyang papadumanan sa mga kababayan ta. Oho. So far, iyo yan, normal ang biyahe, direct, digdi sa ko yung area of responsibility, paon-pon pa ka sa bagong aga hanggang sa mga oras na ini. So, dahil naman ini mapondo-sundo dyan na, punta malaot tuna. Iyo. Diretso na ini, dahil magki-problema na sa mga, may nag-ahapot nga ni digdi sa ko, kahit through text, chat. Sa kuwang kon igwang biyahe nga, o dahil mapondo yan, dahil man na to, ninaot, tapo na nga ni. Iyo, ang ano lang dyan, kung dyan na hapon, magdiplom na, mauruli na ngayon, pumundo na. Yan experience tayo kan nakaaging strike. Kanakaaging sunag strike para sa nakaaging ano yan, buhay pero na. Probably, aram na kutanan nindangon niya na may nagtaram na sa mo. Kasi bago ba doang tricycle, jeepney drivers na-interview niya to, raman na sa hindi nag-meeting, o raman dahil man sa meeting. Iyo. Oo. Okay, sige. Iyan direct ang mga dagdag niya itong informasyon. Halidigdi sa parada sa Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. Yan, sana pakiuron ta. Dahil kung magpurando hanggang dyan na banggi, eraton nindo sa mga pasahero ginara na kinuruan nindo, pasiring sa trabaho, buda sa kung saan pa man. Yan po, experience yan kan nakaaging strike. Pagkaaro ka ni may aldaw pa, puga-puga. Pero kan so nagdiklom na, kuminurundo na, dahil nang malunadaan. Anyway, sabi nga ni Ken, so, apsi mo, ikaw po ng libreng sakay na pighanda para po sa duwang aldaw na transport strike. Okay? Maya-maya, babalikan na po yan. Padaanin mo natin ito. Oras natin mga tugang 11:36 in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat
at serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta labundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright mga kababayan, balik po kita sa tuyang istorya. Oy mga misis, Rikas-Rikas ang taon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan mga kababayan. Ha? Ayan po tabi. Kunyana sana, oh. 17 minutos bago po mag alas 12. Yan, oras de peligro na tabi mga misis. Iruluwag na yan. Kamabot na sila labs. Ang mga agi nga raon sa naman nagrelimok-limok dyan sa palibot. Ha? Magurugas na ng kamot. Magpuro na, magkarakangka ka na. Ha? Alright, o katapos magkakan, magurugas po ng pinggan. Ha? Mga agi ka mo. Good morning kay Manay Mirna Valenzuela. Marami naman na Mirna. Tama kung kangaya lamang sa pagdiskutir mo. Manang udagang edukasyon, ngunyan ngaya. Sige bago ka curriculum lalong nagkakaribong pati mga maestra ay maestro. Yan po tabi, ano? Ngayon doon matultulan. Nariyo eksperimento. Anyway, dumasok nga kabayan ta, ha? Padagos po kita, oy, sa mga partikular, sa mga SSS pensioners natin. Ano po, ha? Abiso po sa mga pensionado ka na SSS. Tangani pong dahi maputol, ano yan, pag o maatraso, yung pong pagresibi kan bulan na pensyon, makusog po na pigabisuan kan Social Security System o SSS ang mga ano yan, piling pensionado, ha? Natapuson ang sa indang Annual Confirmation of Pensioners o yung ACOP compliance bago matapos ang bulan kan Abril. Partikular po na pigmamanduhan ang kanahensya sa mga na magsumitir kang kinagaypuhan na dokumento ngunya na bulan sa mga retirement pensioner na edad 80 paitaas asin nagtitinir sa nasyon na sa Pilipinas, mga total disability pensioner asin mga pensyonado na nakabase sa ibang nasyon. Yan, okay? Ang sabi rigdi, kaibaan sa mga dapat po na mag-comply iyo po sa mga survivor pensioner. Pati na ang mga dependent children na nasa irarom kan guardianship, lalo na kung puminatak ng Abril, ang bulan mga tugang kansa ng birthday o kapangakian kan nagadana miyembro. Ayan. So, nagadana miyembro ngayon Abril. Iyo yan. Takong survivorship baga. So, miyembro nagadan. Ikat nakapagmana. Ikang tagakuha kang may pensyon ka. Okay.
para mas maparikas na po asin mapadali ang proseso, piging ganyan kan SSS ang mga benepisyaryo na gibuhon na online compliance sa pagi po kan national ID every e-verify system na pinamamahalaan mga tugang kang Philippine Statistics Authority o PSA. Iyo po yan and sabi mga tugang na mantinido pong exempted sa nasambit na panuntunan sa mga ordinaryong retirement pensioner na nag-i-start sa Pilipinas. Siring man piglinaw po kanil SSS na kung ang sarong retirement pensioner kasabay na nag-resibi nin pensyon bilang survivor pensioner kinakay po nindang magsumitir nin duwang separadong AKOP pensioners reply form. Sa giraray po, pigpapaabot ka na yan siya ang pagsunod sa AKOP sa tamang panahon sa pong panginot na lakdang para masiguro ang napadagos o diretso ang pagbulos kan tabang pinansyal para po sa mga benepisyaryo. Ayan po para duman sa mga kababayan natin mga pensyonado, asikasuhin natin ang ating pong ang satuya na obligasyon man dyan po sa tayan para masiguro na kayo ay buhay pa, di ba? Masiguro na kayo ay buhay pa. Okay? Talaga pong kunyan dapat na ariglaron man. Ay, matindi mga bigwabusol ngunyan sa tawan man nga ki Christmas bonus sa legal aid ang mga barangay tanod. Yung igaw po ning mga kunyan, mga pigbubusol na sa kamera para sa mga kababayan natin sa mga tanod. Okay? Alright. Papa Mar, kumusta na ngayang implementasyon kan Safer Cities? Nangyari, Safer Cities natin actually, hindi sa Ligas Pigwa na baga ka ng mga kunyan, na mga ordinansa. Ang problema sa nada, sa implementasyon, ang problema ito, docking niya sa ibang mga opisyal. Di ba? Docking niya sa ibang mga opisyal. Amo ngayon magpa-autobgan ta. Garo ngayon madipisilan. Ba't ang madali na mamarong na. So naman po sa mga kababayan ta, na daay pa nakapagparehistro. O na-deactivate. So sa Indo po tabi na registration sa COMELEC bilang registered voter. Takunduang beses kamong sunudan na dahil nakapag boto, automatic po yan, disenfranchise kamo, ihali po yan sa lista. So all you have to do is pa-reactivate yan. Pwede niya pong gawin yan ngayon. Kundi bako na sa mall, dumana sa opisina ninda o kung igwapang satellite registration sa mga barangay, di ba? Pero iyan po mga tugang hanggang sa Mayo 18 na sana yan. Kaya kung di ka pa nakapag-rehistro, mga 15 anyos ka, mga tugang sa aldawan eleksyon, magparehistro sa mga SK, di ba? And then sa mga may nag-transfer na, halimbawa ng istaran from one barangay to another barangay, from one municipality to another municipality, from one city to another municipality, from one province to another province, or from one region to another region. Yan pwede niyong gawin yan, mga tugang, para maitama. Kunya, ang gusto nyo dyan ako magboto sa inyong kina-istada ko yan. Tapos kung nag-agum ka na, gusto mo nang gamiton mga tugang sa imong registration pangarang ako apelyido kan agumo, yan pwede na po tabi yan gibuhon. Di ba? O kung sala, pangaran. Ayan, pwede pong gibuhon natin yan. Mag-inquire sa election registrar's office. Tangani po na makurihir yan. Tangani na pag-abot po kan November 2, baka boto. Makaurar, sabi niya, makaurar. Makaboto. Pag SK ka, SK. Igwa man ng mga SK na sobrang 18 na pwedeng magboto mga to ng dua. Saro sa SK, saro sa pagiging regular na para boto para po duman sa mga barangay opisyal. Ayan po, may duwang balota 12,000 dyan.
Wala, sa mga regular, iyo po yan tabi. So kung dahil ka pa pa-reactivate, magpa-reactivate na. Kung naglipat ka, gusto mo nang diyan ka na boto, pwede po tabi. Okay? Dahil magparaduwa-duwa. Tangko, padagos po ang preparasyon ninda. Because, maski nga ni igwan ng mga uring-uding, asin igwan ng mga nabibilog, mga tugang na mga lakdang, ay nagdadakulda po tabi ni, na mga gusto na isulong, mga tugang ang pag-uktabakan eleksyon sa barangay, sa November 2, hanggat day po ni nababago na batas, padagos po ang eleksyon as far as Comelec is concerned. Di ba? Hanggang dayong bigbababa na bago mga tugang na lay na minaamindar kan existido na sabi nga ni kan tinukudan man mga tugang kang kunyan kan Korte Suprema. Yan pa nga ng question legal dyan na ang sabi kang Korte Suprema tama na nga niya. Dahil na pagparabago pa na sinda mismo nag-set kaya na November 2. Di ba? Kundi because of the crisis na tabi, hining oil crisis, may mga nakaisip na, ipag-oktaba ta nga yata nga ngayon 16 billion pesos na katagama para dyan. Magamit nga sa pagresponde sa mga nangaipo. Nangyari. Dahil na po tabi. Pabayain na nindo, papadalagan, papadiritsuan na nindo na eleksyon na yan. Primero, garopin ko para sagkaan ta na makapamili mga tugang nin mga gusto nindang leader ang mga kababayan ta. Na pag-ulangan, pabayain na, hanapin na sa nindo ki lugar, ki pondo, kung saan pwede na magamit na pang-ayuda sa mga kababayan ta na mga vulnerable man. Pero ining para sa eleksyon, pirang beses nang pinospon yung pantulo na ganoan. Di ba? Ang pinakalas kaya itong 2023. Di ba? Kaya pinag-oktaba ng 2025 tapos in-oktaba ng 2026. So, pagpantulo naman ang gada. Di ba? Pabayain na tabi. Nganing makapamili naman sa iba. Tapos sa iba man na gusto na magpaingalo naman. Tapos sa iba na gusto man na makatanaman kang pagiging leader sa barangay. Tawin man indong buwelo. Di ba? Ayan po. Ang ani po na whether may kwarta o dai, may paikim mo dahi, magburuto ka mo. Makapamili nin tama. Yan mga pigsasabi. Kaya nga ni National Youth Commission, malalansar na mga tugang ning parang education campaign para sa mga kahobines na ang target nila mga hobines. Tangani nga yan na leksyonon kinla, o kaya tawaning mga tips, tawanan nin mga magakanigong inputs, kung anong importansya kang pagboto nin tama. Kan pagboto nin mga kwalipikado, asin ba ko itong dahil popular o kaya sikat sa barangay, iyo na po ang magana. O kaya mayaman-yaman, iyo na magana. Diba? Kundi may kapasidad mga tugang na maging leader, asin mailatag, asin maipaotob mga tugang sampulo na funksyones mga tugang kan SK. Sangguniang kabataan. Ang nangyayari. Bako sa nang sports, marami po. May sa environment, di ba? May sa edukasyon, iguaning sa turismo, marami. Marami po. 10 yan eh. Para po duman sa mga kababayan ta. Pagpapilin din tama. Kaya pati na sa barangay, iyo man po yan, mga tugang, bako sa moringi kapot nga kang politiko, yun na paganaon ta. Di ba? Diba? Ngani na yan, maging aringlado kung sisa may pinakamagandang programa ilatago sa mga incumbent man kung sa mga pakaangkaang di may kalalagyan, so mga nagpe-perform ng tama di pwedeng ibalik, di ba? Arog sa namang kaanta, sabi nga ni Kayan, salit sa naman niyang barangay, yaw na ngayon diyang gabos, halos yung miridbid muna ngayon gabos kung anong mga iro-iro dyan. Di ba? Kaya nga yung ang pinakamabagal ngayon na trabaho sa barangay. Di ba? Na halos ngayon gabos, mga tugang na problema yaon sa imo nakakarga, lalo na kung kapitan ka. Magproblema sa gadan, problema sa bunyag, problema sa birthday, problema sa kasal, problema sa emergency, mga tugang yaon sa imo ngayang gabos na kakarga. Di ba? Kaya yan,
kung dahil kang tibay, talagang medyo may kakaproblema. So, yan po, tabi, magkapimili din tama. Dahil na, pagpara-apiktaran pa yan, di ba? Kada ko ulit ang problema, resolviran ko ta. Yan po, idaliunin do yan. Pag-amendar kan oil deregulation law, pagpagian mga tugang, and kung pwede, ibalik din doong OPSF, tangani na ma-establish ang presyo kang mga produktong petrolyo na di umabot sa arog kaning sistema, isubsidize so ka ba nga, o kung pirang porsyento kang presyo kang petrolyo, tanganing di magulpi ang taong bayan. Pag-arog ka na nangyari, dahil mahagad mga tugang ng aumento sa pamasahe, dahil maagad ng aumento mga tugang sa presyo kang barakalon, everybody happy, di ba? Kaysa man ngayon arog ka ngayon, pigatawan mo ngayong ayuda, bako man nga gabos, pero ngayon gabos nga na hirapan. May mga nagsasabi na bagang sa transport sector ngayon, tinarawan. Kami ngayon, lugod ngayon na nagbubuhay man sa transport sector, dahil tinarawan. Mangyayari sa mabuhay ta, di ba? Iyo po yan, ang saro po na, ano yan, bako ngayon ayuda. Ang tain nga, natutunaw tulos, naubos tulos. Dahil mga nagagamit sa tama, di-divert niya sa ibang pagkagastusan. Bako ngayon duman sa sendang operasyon man, sa sendang transportasyon. Ay kadakol, Yan po, tabi, pakusugunin doon tabang sa parauma. Diba? Asin para sira, tayo po yan ang nagbubuhay sa tuya. Food security, kailangan natin patatagin yan. Diba? O yan ang mga nagkakapi na pong mga bagay-bagay na minsan saradit pero dakula pong impact mga tugan sa komunidad. Yun ay na mga dapat natong tawanin panahon po ngunyan. Bagat yun sa kung ano-anong mga aminda-aminda sa Indo. Ay, Diyos ko po, mga kababayan, only in the Philippines, di ba? Igpa para sibog atras na, sibog abante ang mga kaganapan. Alright? Okay, so sa aga, duwa pala ng abangan ta sa aga, adi? Sa aga, abangan taan masunod na tabali-taktakan sa Kamara, sa Committee on Justice, manungod po sa pagpapadagos kan hearing sa impeachment, I mean yung pag-ugid ka mga ebidensya, mga tugang duman sa Kamara. Bago pa man makabilog ng articles of impeachment, di ko pa siguro na talagang iguang mga ebidensya. Di sa agada ang concentration mga tugang is dahil na po nasa kamot na ninda, so ito po na income tax returns kan mag-agum ni Hans at saka ni VP Sara. Iyo da po ito piga-aligar baga na dahil nga pigdeklarar sa SALN, Statement of Liabilities and Net Worth. So ano yan, so kayamanan ni VP Sara na nagparadakula luminubo yan ang sabi, although sabi ba may inegosyo nga kami, di ba? Pagkatapos yung ano yan, magiging bisita si Secretary si Ombudsman Remulla. Tapos ang sabi magiging bisita man si ang dating Senador Trillanes. And then pagkahapon may abangan pa kita. Kasi alas 11 naman sa Dahig ang magiging hearing mga tugang. Oras sa Dahig, alas 11. Ang magiging hearing mga tugang sa kahagadaan mga tugang kan dating presidente kan Pilipinas na si Rodrigo Duterte na halion dengang jurisdiction mga tugang so International Criminal Court. Para daw ko na sa yung kaso. Naghali na nga kita dyan. Nagkalas na nga kita sa ICC. Nga nga may kibir pasindang pagparadangog-dangogon ako digdi. Alas 11 duman sa Dahig, alas 5 nin hapon digdi sa Pilipinas. Iyo po yan tabi, ang mga magiging dalagan. Okay? O paano? Okay na? Ayos na. Mamatos-patos na kita mga kababayan oras de Piligruna. Medyo naglalanit-lanit na Papa Jing sa sakuyang sa sakuyang tulak-tulak. Alright, sa mga rabukang bilog na tropa. Ako po sa lingkod, Mar de la Daing Iba. Thank you for giving us company. Abangan na po masunod. Tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Generator Lee sa Bareta alas 12. Masunod na po yan. Dapat kitang makilabot
ay importanteng organ ng katawan